Pernah ngebayangin nggak keycaps dari bahan keramik? Jadi ini adalah keycaps yang unik dari Seraki. Seraki ini adalah yang pertama membuat keycaps dari bahan keramik. Nah ketika megang nih keycaps, sensasi di jemari tuh mix banget. Jadi rasanya tuh licin, halus, dan ini tuh ada rasa dingin kalau kalian di ruangan yang ber-AC. Dan yang menarik adalah switch apapun kalau dipadukan keycap dari Seraki ini jadi naik kelas. Sound profile-nya itu jadi mewah banget. Yang linear auto talkie, yang tactile ini jadi auto creamy. Nah, yang suka RGB di keyboard, ini juga bakal bikin RGB di keyboard makin naik kelas karena jadi stunning banget, halus. Nah, hal yang harus diperhatikan mungkin adalah bobot dari keycaps ini. Jadi ini cukup berat, sehingga di bagian shift ataupun spasi ini jadi agak mendem ya kalau ditekan. Dan ini recommended banget. Dan desainnya ini cakep-cakep banget, variasinya banyak, tinggal pilih aja. Gimana caranya? Ya, kalian kunjungi www.seraki.com.